Avuxeni vazalwane, avuxeni maxaka ya mina, avuxeni varhandziwa va hosi lava ku tshembeka mahlweni ka Xikwembu, avuxeni. Hi nkarhi wa sweswi na mi xeweta hi vito ra mufeli wa hina Jesu Kreste wa Nazareta loyi a feleke xihambanweni, mi ri xewanini. Loyi a mi xewetaka hi yena Bixopo Aaron Maleyani. Kutani hi nkarhi wa sweswi hi rhandza leswaku venini hi hlanganisa timbilu, hi famba swin'we eritweni ra Xikwembu leri hi chavelelaka, leri hi kombaka tindlela letinene leti Xikwembu xi ti vekeleke lava pfumelaka mahlweni ka xona, leswi swa ku va hanya ha rona ri va xikombiso lexi va nga kotaka ku ve va famba va hlangana na Xikwembu hi moya lowo kwetsima. A swi ve tano ke varhandziwa va Hosi, sikwini leri loko ni mi xeweta ni rhandza swa ku ve ni ni hi hlaya Bibele ya hina leyi hi nga ta yi dyondza eka mahungu lamanene hikwalaho ka hi ta yi dyondza laha eka tinhlayo. Hi vula rito ra Xikwembu eka tinhlayo ta 21, 21. Hi ta yi hlaya kusukela evhesini yoleyi ya ku sungula. Nhlokomhaka i vurisa xileswi ta nyoka ya khoporo. Loko Vaisrayele va suka entshaveni ya Hori va kongoma tlhelo ra lwandle ro tshwuka leswaku va ta ka va nga hundzi hi le tikweni ra Edomu. Loko va ri endleleni va sungula ku hela timbilu, kutani va vulavula va xandza Hosi Xikwembu na Moxe, va ku, Xana mi hi humesele yini etikweni ra Egipta leswaku hi ta fela laha mananga, laha ku nga hava swakudya, hambi ma ri mati manene xana? Hi karhele hi swakudyanyana leswo nyenyentsa. Kutani Hosi Xikwembu xi rhumela Vaisrayele tinyoka ta vuhlungu ti va lumetela, lavo tala va vona va fa. Hiloko Vaisrayele va tsutsumela eka Muxe, va fika va ku ka yena, Hi dyohile hikuva hi xandzile Hosi Xikwembu, hi tlhela hi xandza na wena. Sweswi hi kombela leswaku u hi khongelela eka Hosi Xikwembu leswaku xi hi susela tinyoka leti. Kutani Moxe a va khongelela. Kutani Hosi Xikwembu xi ku ka Moxe, Vumba xifaniso xa nyoka leyi nga ni vuhlungu, u xi hayeka emhandzeni, u yi hayeka emhandzeni. Un'wana ni un'wana loyi a nga ta lumiwa hi nyoka kutani a languta leyi a yi vumbeke, u ta hanya. Moxe a vumba nyoka hi khoporo, kutani a yi hayeka emhandzeni. Loko munhu un'wana a tshuka a lumiwa hi nyoka, a languta leyi ya khoporo, kutani a hanya. Amen. A hi khenseni Hosi Xikwembu xa hina, katekisa rito leri hi ri kumeke sweswi. A ri tiyi etimbilwini ta hina, a ri tiyi etimbilwini ta vakwetsimi hinkwavo, a ri tiyi etimbilwini ta vanhu hinkwavo lava ri yingisaka, hikusa rona ri ni vutomi, ri ni ku hanyisa. Ri hayeke nyoka ya khopolo sweswi emananga, leswaku mani na mani a ta lavisa. A swi ve tano, Hosi, rito leri a ri tshami hi laha heriki. Amen. Varhandziwa va ku rhandzeka eHosini, hi hlaya rito laha. A hi laviseni vazalwane leswaku hi lavisa xiyimo xa vana va Israyele lava va nga nghena va hlukumezeka etikweni ra Egipta. Ha swi tiva swa ku va nghenile hi ndlela ya njhani etikweni ra Egipta hikwalaho ka matimba ya Joseph. Va andza etikweni ra Egipta, kutani va khomiwa hi vukarawa etikweni ra Egipta. Manjena va hlukumezeke hi ndlela leyi hlamarisaka swinene. Kambe a hi laviseni leswaku eku hlukumezekeni ka vona Xikwembu xi va rhumelele emuponisi Moxe, loyi xi nga mu nyika tindlela hinkwato leti a faneleke a ti famba, ni leswaku a ta fambisa vana va Israyele ku ve va huma etikweni ra Egipta, leswaku va ta kota ku nghena etikweni ra Kanana, tikweni ra ntswamba na vulombe ra xitshembiso leri Xikwembu xi tshembiseke ka ha ri ku sunguleni, a ku ri tatana Abrahama. Hi ndlela leyi va fanele va huma kwini? Etikweni ra Egipta, eku xanisekeni. Bazalwane, ku ni nkingha yikulukumba leyi hi yi twaka laha. Vana va Israyele lava humeke Gibita, loko va famba a va fambanga eku vevukeni, va fambe eku karhatekeni leswaku va ta za va ya kuma ku nghena etikweni ra ntswamba na vulombe, laha a va ta dya kona va tsaka va xurha, kambe eku fambeni a va fanele va famba eku hluphekeni. A swi vevukanga ku ve nini va ta huma evukarawini va ya kuma ntshunxeko eku vevukeni. Kambe ke loko va ri ku fambeni, hikwalaho ka swikarhato leswi va nga hlangana na swona, va ve ni timhaka to tika ta ku ve va sungula ku xandza Xikwembu, va xandza Moxe, kumbe va xandza vurhangeri hinkwabyo lebyi a byi rhangele vona. Hikusa loko hi lavisa la eBibeleni hi nga si fika la, hi ze hi ya fika eKadesh, lana Aroni kumbe ni ku Miriam a feleke kona eKadesh. But loko hi lavisa ku faka eka Miriam, hi ya hi ya lavisa eku faka Aroni entshaveni ya Hori. Hinkwaswo sweswo a ku ri mhaka leyi ku ri ku ve vanhu va Xikwembu va xandze Xikwembu, kumbe ku ri ku na vona vafambisi va vana va Israyeli va nga khomanga vana va Israyeli hi ndlela leyi i faneleke, hi ndlela leyi i tsakisaka Xikwembu. Kutani Xikwembu xi endla yini? Xi khunguvanyeka. Xi endle Xikwembu, vazalwane, leswaku yena Miriam a nge fiki Kanana, yena Aroni a nge fiki eKanana, yena Moxe a nge fiki eKanana. Kutani Miriam a fela Kadesh, kambe Aroni a fela entshaveni ya Hori, kambe ke Moxe wa qhuveka. Kambe vana va Israyeli, mhaka yi nga kona, still va ha ya mahlweni ni ku xandza Xikwembu, va tlhela va xandza munhu wa wun'we loyi va ha saleke na yena a ri Moxe. Haleluya, vazalwane, hi famba kahle mhakeni leyi. Lava ni va vuleke vambirhi va file, kambe Moxe a ha salile na vana va Israyeli. Kambe still hi ku ya hi leswi swa ku vana va Israyeli va ni tinxaniselo leti ti va xanisaka la ndleleni, va ha xandza Xikwembu, va tlhela va xandza Moxe, hikusa va lavisa va kuma swa ku swakudya leswi va dyaka la ndleleni a swi enough ka vona, a swi sasekanga ka vona, a swi nandzihi ka vona. A mahanyelo lama va hanyaka wona a hi lamanene. Tindhawu leti va etlelaka ka tona, va govaka ka tona, swi va hake yimpini ya ku famba va ta za va fika la va yaka kona, a ti sasekanga. Va za va lavisa va vona swa ku onge lomu a va ri kona etikweni ra Egipta hi lomu a ku saseke kona ku tlula lana va yaka kona. Hileswaku lexi nga kona a va tshembi swa ku le va yaka kona va ya fika va ri vanhu va njhani, hikuva va le kwini ka nkarhi wa sweswi, va le ku xanisekeni. Haleluya, vazalwane. Manje mhaka leyi hi hlanganaka na yona, Xikwembu a xi tsakisiwanga hi ndlela yoleyo va hanyeke hi yona, hi ndlela leyi va xi khomaka hi yona hi timbilu ta vona a Xikwembu, hi ndlela yoleyo va khomaka Moxe ha yona hi timbilu ta vona loko na va ri ku xanisekeni. Ku ve Xikwembu xi xo va humesa kwini? Evukhumbini. Se va xandza Xikwembu na Moxe. Hi le rito la vona, muhi humesele yini etikweni ra Egipta, laha a hi dya kona hi tsaka, leswaku se mi ta hi dlaya laha mananga laha. Hi lavisani swakudya leswi hi dyaka swona, a swi hi leswo nyenyentsa, a swi kahle. Haleluya, va xandza Xikwembu. A hi khumbuleni leswi swa ku Moxe a nga na tiko ra Kanana leri a ta ri endla yena leswaku venini a ta humesa vana va Israyele ku ya va faka kona. A tiko ra Kanana ri fungiwe hi Xikwembu before Moxe a ta velekiwa misaveni. Xikwembu a xi ri fungele Abrahamu eku sunguleni leswaku i ta va tiko leri vana va Israyele yi nga vatukulu va Moxe va ta fanele ku hanya ka rona. Kambe ke vona loko va xandza Moxe, va khohlwa leswaku va xandza Xikwembu hikusa hi xona xi va humesaka tikweni ra Egipta, vazalwana. Hi mhaka leyi se loko se va xandza Xikwembu va li hi karhateka hikusa se swakudya leswi hi dyaka swona a swi kahle. Kutani Xikwembu a xi endlanga makungu na Moxe. Xikwembu xi yo rhumela tinyoka xi ri xoxe emiehleketweni ya xona, xi rhumela tinyoka leti se ti sungulaka ku ti lumetela vana va Israyele lava va nga ndleleni ku ya emananga, va fa. Loko va fa se va vona leswaku va hela hi ku fa vana va Israyele, va li eka Moxe, yo hi dyohile, hi dyohele Xikwembu na wena Moxe. Sweswi ha ku khongela leswaku u hi khongelela wena eka Xikwembu leswi swa ku xi hi ponisa, hikusa se sweswi se hi le nkingheni ra ku ha fa. Moxe a yo khongela Xikwembu, a nga zanga a khongela na a tiva leswaku ku ta endleka yini. Manje loko se Xikwembu, loko Moxe a xi khongela Xikwembu, xi ri Xikwembu, wena Moxe endla nyoka hi mavoko ya wena ya khopolo, u yi hayeka emhandzeni, u yi funga. Mani na mani loyi a lumiwaka hi nyoka hi nyoka, a lavisi nyoka leyi u nga ta u yi hayekile ya khopolo, kutani a ta hanya. Kutani Moxe a endlisa sweswo, vasala. Kutani mani na mani loyi a lavisa a lumiwa hi nyoka, a tsutsuma a lavisa nyoka ya khopolo, a kuma ku hanya. Xikwembu ri hlayisa xileswi. Kutani a hi lavisi muzalwana wa mina, a hi lavisi swa ku i swini swi endlekaka, i swini swi nga endleka ka vutomi bya vanhu, i swini swi nga endleka emisaveni ya Xikwembu, hikusa misava hinkwayo leyi i nga kona, leyi hi hanyaka ka yona, leyi i nga ni tihosi hi ku hlukahlukana ka yona, i ya Xikwembu, vazalwana. Ku endleke yini loko swi nga endleka leswi swa ku hi ku ve ni tinyoka leti ti hi lumetelaka ka nkarhi wa sweswi na? Ku endleke yini emisaveni ya Xikwembu? Hi endle yini emisaveni ya Xikwembu? Hi endla yini emisaveni ya Xikwembu? Hikusa loko hi nga swi lavisanga kahle, vazalwana, loko hi ku ve ni swifo swo tala, hi mavabyi ya ku tala lama hi humelelaka, ya ku kala ma nga tshunguleki hi ndlela ya kahle, hi nga ha koti ku twisisa swa ku hi ta hanyisa ku yini. Leswi loko hi nga swi lavisanga kahle, hi ta swi teka hi ku thyiwa Sathana. Kambe khumbula muzalwana wa mina leswaku Sathana a nga na ndhawu misaveni ya Xikwembu, hikusa Sathani a hluriwile, hikusa Hosi Jesu a tile laha ku ta ta tekela mfumo Sathani loyi a nga hoxiwa misaveni, hi a hlongoliwa ekaya tilweni, a hoxiwe misaveni, kambe ke a fika a onhetela laha misaveni. Xikwembu xi rhumela Hosi Jesu ku ta laha misaveni ku ta ta tekela mfumo wa yena. A ri Hosi Jesu, ndzi nyikiwile evuhosi etilweni ni le misaveni. A nga na ndhawu Sathani leswaku loko hi vona mavabyi lawa ma nga kona ka nkarhi wa sweswi, ma nga kona ma andzeke misaveni hinkwayo leyi, ma nga tshunguleki hi ku thyiwa i Sathani. Kambe swi lava leswaku hi tiva swa ku hina hi dyohe yini, kona loko hi dyohile hi li yini emahlweni ka Xikwembu. Haleluya, vazalwana. Hikusa nkingha i na hina, a yi na swifuyo leswi nga la misaveni, a swi dyohi swifuyo. Lava va dyohaka hi hina hi nga vanhu, hikusa swifuyo hinkwaswo swi risiwa hi hina vanhu. Kutani hina vanhu hi hina hi dyohaka, kutani hi hina hi fanele hi vuyisa miehleketo, ku fana ni vana va Israyele va nga vuyisa miehleketo, va swi tiva leswaku vona hi vona va nga dyoha, kambe va se va tlhela va vuya ka Moxe, hikusa Xikwembu xa ha siye Moxe leswaku yena Moxe a nge fi, a nga si fa entshaveni leyi a nga si fa entshaveni Moxe, leswi swa ku veni a ta kota ku veni a ha ponisa vana va Israyele. Kambe i li Bibele, vana va Israyele va yo tlhela va vuya ka yena. Hina hi ri yini? Hikusa problema leyi yi nga kona loko u ta swi lavisa kahle muzalwana, hambi hi mfumo lowu u yi fumaka laha misaveni, a swi vevuki ku ve nini loko u ta teka endhawu ku tekela vakhinyavezi lava khinyavezeke tiko, manjhena se va kondletela vinyi va tiko leswaku va lwela ntshunxeko etikweni. Loko va lwela ntshunxeko etikweni, ku onhekela swilo swo tala, hikusa lava a va ri karhi va fuma endzeni ka tiko leliya va famba ni swilo swa vona, kutani tiko ri ya sungulisa ehansi ku ve nini se ri ta kuma leswintshwa, hikusa leswiya hinkwaswo se swi moxekile. Kambe hina hi fumiwaka hi mfumo wolowo wa laha misaveni laha, nkarhi wolowo hina hi vonaka swilo ingi a swa ha fambi kahle, a hi tolovele leswiyana lavayana a va ri vakhinyavezi va hina a va hanya hi swona, a swa ha ri kona. Hi tlhela hi yima se hi sola futhi, hi sola mfumo lowu u hi khomeke leswaku se u yi humesile evukaraweni. Yona mhaka yoleyo i yin'we ni mhaka leyi ya ku vana va Israyele lava humesiwaka etikweni ra Egipta kumbe eku hluphekeni, loko se va nghena endzeni ka ku ve va ta kota ku chunseka, va vona leswaku enchuseko a wu fambi swona, va tlhela va ve ni nkingha ya ku ve nini va xandza Xikwembu. Hi yona mhaka yoleyi i endla ni leswi swa ku nambi Mukreste loko a velekiwa, munhu a nga velekiwa a ri Mukreste, kambe hi ku pfumela ka Xikwembu i va Mukreste. Loko muti wolowo u pfumela leswaku u pfumela mahlweni ka Xikwembu, a khuvuriwa hi vito ra Hosi Yesu, kutani munhu loyi i Mukreste. Namuntlha u kuma leswi swa ku a nga koti ku kateka kwala na kwala, kuma leswi a swi rhandzaka, a ri ndzeni ka rito, a pfumala ntirho a ri ndzeni ka rito, a pfumala a vana le ndzeni ka rito, a swilo swa yena leswi yena leswi a swi khomaka u kuma a swi fambi hi ndlela leyi faneleke, kambe a le ritweni wa khongela manjhena, a le ku vileleni leswi swa ku swilo swa yena swi kuma swi nga fambi kahle, a ku phikelela eritweni, a tiva leswaku Xikwembu xa tshembeka, xi ta n'wi nyika leswi a swi rhandzaka. A nga ha swi koti mun'wani ku tiyisela, o hatla a hlundzuka ku kasi a ni pfumelela yini ni khongela Xikwembu, ni tshika ku ve ni hanya leswi a ni hanya hi swona, ku mina a ni ti fambela tinyanga, mina a ni famba lena ni endla leswiyana, a ni famba ni nwa mabyala, a ni famba swin'wana swin'wana ni swi kuma kahle, manje se a na ha ri ka swona, ni te mina ni lava ku khongela Xikwembu, kambe swilo swa mina a swi fambi kahle, kambe ni le ritweni se ni pfumerile ku khongela ka swi khongela ka kona. Loko a ni pfumelela ku ni khongela kona hi kwihi ka kona, u ya kuma swa ku vhela va saleke ndzhaku, va kala ku va nga pfumelanga a famba na vona, va ha hlayisekile, va tikuma va hlayisekile eka vutomi bya le handle, hikusa va famba va dakwa kahle, va yi kuma mali ya ku phuza, va yi kuma mali ya ku xava mafole, va yi kuma mali ya ku hinkwako lomu va lava ku fambaka kona va famba kahle. Manjhe wena u pfumala ni mali ya ku xavanyana chukelanyana leswaku u ta phuza tiya, hikusa se u humile ka mabyala, u pfumalanyana ni mali ya ku xavanyana e cold drink, hikusa se u huma. Heyi, tiyise, a hluleka ku tiyisela munhu a tiva leswaku li ta fika siku la ku ve Xikwembu xi n'wi chavelela, xi n'wi nyika leswi a swi rhandzaka ko kwala ritweni, se a sungula ku hlundzuka ku kasi a ndzi hundzukela yini ndzi khongela. Haleluya vazalwana, leyo i mhaka leyi fambisanaka na yo sweswi. Kambe Xikwembu xona xi n'wi endlele tintswalo ku n'wi susa eka xiyimo lexa ku biha, leswaku a nga kala a nga voni mfumo wa matilo loko a ha ri ka leswiya. Loko se a ri lana a ya mfumweni wa matilo lowu i nga mfumo wa xitshembiso, ku fana ni tiko leriyana i nga tiko ra xitshembiso ra Khanana, na wona mfumo wa matilo i Khanana ya hina, hi yona Khanana leyi hi tirhelaka yona, leyi ya xitshembiso, leswi swa ku loko hi fa hi fela ritweni, hi na tiko ra Khanana leri hi ya fanele hi ya ri fuma, ri va ri tiko ra hina. Nkingha ya ku xandza ni vafumeli va hina hileswaku manjhena va hi chunisile, kambe ke nyamuntlha a hi honje kokwala, a hi vuli i South Africa, a vanhu va chunisekile, kambe he manjhena a nkama lowuyana wa mfumo wa apartheid a ku endleka leswiya na leswiya, a hi ri kahle hikusa ku endleka leswiya. He loko wa ya Mozambique u fika Mozambique u kuma leswaku he va ku van'wanyana nkarhi wa mfumo wa vukoloni a hi dya kahle ku ni leswiya na leswiya, manjhe sweswi se a ha ha ri na swona. Kasi a wu lava yini? A wu lava ku fana u fela eku khinyaveziweni ke? Ni kwala ku khongeleni u rhandza ku fa u nga feli ritweni ke? Se Xikwembu xi humesa manjhena etinyoka ti hi lumetelaka. Ni lava ku lavisa leswi u lavisa leswi leswaku why hi ku ve ni mavabyi, Ya ku yandza, ya ku tani, ya ku kala ma nga holi na? Hi endle yini xana? Hi ri yini? Hikusa a swi fanele leswaku venini hi vula hi minomo ya hina leswaku, Hosi Xikwembu, hi tsetseleli leswaku hi dyohile, hi dyohele wena, hikusa ha swi tiva leswi hi nga dyoha swona. Mun'wana na mun'wana wa swi tiva swidyoho swa yena, a nga kona loyi kalaka a nga swi tivi swidyoho swa yena. Loko ku ri ku i mfumo wa hina wu dyohaka, a wu hlambuluki u vula timhaka ta wona ku ya hi matiko hi ku hambanahambana ka wona, hikusa ku na swilo swo tala emisaveni leswi endlekaka, leswi swi nyenyetsaka Xikwembu, kutani hina hi swi endlaka ku ve hina Xikwembu xa hi rhandza, kutani xi lava leswi swa ku yinini hina hi hlambuluka. Hileswaku ku hlambuluka ka hina, xi hi rhumela enyoka ya khopolo leyi hi faneleke hi yi lavisa. A hi vuyeleni, vazalwane, hi khongela Xikwembu. Xikwembu xa tshembeka, xi ta hi endlela nyoka ya khopolo. Ka nkarhi wa sweswi ni nga vula swa ngi hi loko xi nga se hi endlela enyoka ya khopolo, ku ya hi loko ku ri ku vuvabyi lebyi hi hlanganaka na byona a byi se hela, a byi se hola. Vanhu va fa, hi ha fa emisaveni hinkwayo. A hi hlayi leswaku a hi xi se hi endlela eXikwembu enyoka ya khopolo, kumbe hi nga hlaya leswaku xa hi endlela, xi hi endlelile nyoka ya khopolo, kambe hina hi hluleka ku yini eku lavisa enyoka ya khopolo, hikusa ku lava leswaku sweswi mun'wana na mun'wana a lavisa Xikwembu, a khongela Xikwembu, hikusa loko ku ri ku lumiwa, se hi lumiwile hinkwerhu, hikusa misaveni hinkwayo mavabyi se ma kona. Kambe swi lava leswaku hi endla yini? Hi khongela Xikwembu. Xikwembu xa tshembeka, xi ta hi rhumelela evutomi, xi ta hi rhumelela endlela ya leswaku mavabyi lawa ma hela. Edyondzo ya nyamuntlha leyi hi vulavulaka hi yona, hi feyisana ni mhaka ya ku hi khongelela leswaku mavabyi a ma heli. Vafundhisi, a hi khongeleni, hi khongelela leswaku mavabyi a ma heli. Vanhu hinkwavo, a hi khongeleni, hi khongelela leswaku mavabyi a ma heli. Vuhosi, a hi khongeleni, hi khongelela leswaku a mavabyi lawa a ma ndluli, hikusa hinkwaswo leswi hi swi endlaka, hinkwaswo hi zamaka ku endla swona, loko hi nga lavisanga Xikwembu, hi nge poni. Halleluya! Vazalwana, a hi nge poni. A hi laviseni, vazalwana. Ka nkarhi wa sweswi vanyingi se va feke laha misaveni hi mavabyi lawa ma nga kona sweswi, kambe ke a va ri nayo social distance, but va file va siya e social distance. A va ri naswo eswifonyo etinhompfini, but va file ku ve a va swi faka. But loko hi ri ku venini Hosi Jesu ni kumbe Xikwembu hi xi vita hi ndlela ni ntiyiso, hi tshama na xona, hey, hambiloko hi nga ka hi nga swi fakanga leswi, hi nga hanya. Hambiloko hi swi fakile, hi nga hanya. Mavabyi wona ma nga hela. A hi khomeleni hi ntiyiso, mavabyi ma hela. A hi hlayeni swa ku mavabyi a hi ma lava, ma susiwi emisaveni ya Xikwembu, hi ku byela xo Xikwembu, hi ku se swi ringene, Hosi, se swi ringene leswaku hi joyile, joyele wena. Tintswalo ta Xikwembu a ti ve na hina. Hi rhandza leswaku venini hi tiyisa swikhongelo. Mavulavulelo lawa maxumayelelo ya namuntlha, hi lava ku tiyisa swikhongelo leswaku swilo hinkwaswo swi ta hela hi xikhongelo. Hambiloko hi tshamile makaya, hi khongela Xikwembu, se Xikwembu xi ta hi endlela ndlela ya ku nini hi pona. Hambiloko hi nga famba makerekeni, hambiloko hi nga va mintirhweni, hambiloko hi nga va mathekisini, hambiloko hi nga va kwihi lomu hi fambaka kona, kambe hi byeleni Xikwembu leswaku se swi ringene, swi ringene, swi ringene, Xikwembu, swi ringene. Hi kombela mavabyi lawa ma suka hi vito ra Hosi yena Jesu Kreste, loyi a vuyaka hi ku vuya, i li yena mhandzi ya khopolo hi vugangu, leyi mani na mani loyi a lavisaka yona a pona. Se loko hi lavisa xihambano xa yena emhandzeni eGolgotha, la a vambiweke kona, a herisa mavabyi hinkwawo, hi vito ra muferi wena Jesu Kreste wa Nazareta, hi li mavabyi a ma susiwi. Halleluya! Vazalwana, a hi khongeleni hinkwerhu. Na wena khongela ndhawini ya wena. Tintswalo ni musa ni ku hlangana ka Moya Kwetsimeke a swi ve na hina. Sweswi hi khongelela mavabyi, hi khongelela moya wa chaka, hi khongelela moya lowu wo biha, hi vito ra mufeli wena Jesu Kreste, moya lowu Xikwembu xi nga wu rhumela emisaveni hikwalaho ka ku dyoha ka hina, hikwalaho ka swidyoho swa hina. Ha kombela mahlweni ka wena, Hosi, leswaku u hi susela mavabyi, ku sala ku rhula misaveni ya wena, ku sala kunene, hikusa u hi vumbile hi ku hi rhandza, u ta tama u hi rhandza, u ta tshama u hi rhandza hi minkarhi hinkwayo. Wa hi rhandza, u ze u rhumelela n'wana Yesu Kreste ku ta emisaveni leyi ku hi fela hikwalaho ka ku hi rhandza. Tama u hi rhandza, hikusa hina hi ta tama hi ri vadyohi, kambe ntsena wena wa hi rhandza hambi hi ri vadyohi. Hi ponise, Hosi, swidyohweni swa hina, hi vito ra mufeli wena Jesu Kreste wa Nazareta. Amen.